Tikulandeni pano pa Nyasa VoiceBox. Ndiye pano pa Nyasa VoiceBox timakhala tunena mobwerezabwereza kuti Constitution of the Republic of Malawi Section 40 imapereka ndithu ufulu wa ndale kwa nzika ya dziko lino la Malawi kuti itha kusankha chipani cha ndale kujoyina chipani cha ndale chimene iwo afuna chakumtima kwawo. Komanso nzika dziko lino la Malawi ndi Section 40 imapatsidwa mwayi kuti akhoza kugwira nawo ntchito za ndale za chipani chimene iwo akonda kumtima kwawo. Section 152 ya Constitution of the Republic of Malawi imanena kuti padzakhala ndithu bungwe lotchedwa Malawi Police Service, ndipo section 153 subsection 1 imanena kuti police service ntchito yake ndikuonetsetsa kuti ikuteteza nzika za dziko lino komanso maufulu amene adaperekedwa ku nzika za dziko la Malawi ndi Constitution of the Republic of Malawi. Ndi kawirikawiri anthu ambiri amadabwa kuti ndi chifukwa chani anthu otsata chipani cholamula chimene chili mboma akakhala kuti aphwanya maufulu anzawo a zipani zotsutsa, apolisi nthawi zambiri amanyalanyaza kuti anthu amenewa amangidwe ndipo azengedwe milandu yoyenera, ngati pali chilango alandirenso chilango choyenera. Koma akhala kuti walakwitsa ndi wachipani chotsutsa kuti walakwira achipani cha boma, apolisi amathamanga kukamanga anthu amene aja kuwafufuza ndi kuwazenga milandu yosiyanasiyana. Izi zikubwerapo chifukwa chakuti kuchikwawa konvoyi ya president itagendedwa ndi anthu ena kumeneko okwiya, apolisi sanachedwe anapita kumene kuja kukafufuza nkhani ija anthu, ndipo anthu angapo atatu anamangidwa ndi kuzengedwa milandu yosiyanasiyana. Komano kumbowe kulilongwe achipani cha Malawi Congress Party atakha pa anzawo a DPP, apolisi nkhani ija amangoti tikufufuzabe mpaka na pano palibe ndithu amene amadziwa kuti nkhani ija inatha bwanji. Ndiye pano pa Nyasa VoiceBox pamene makhala ndithu ndi Amalawi osiyanasiyana, makhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayensedwe ka dziko komanso kutsata bwino kwa malamulo. Mkulu wina walemba ndithu kapena kuti watumiza uthenga kwa Mayi Yolamu amene wandithu ndi Inspector General of Police wakumbutsa kuti ntchito yawo ndi yoteteza Amalawi osati kusangalatsa chipani cholamula, ndipo Mayi Yolamu akugwira ntchito yawo adzigwira ntchito yawo kuti ateteze mbiri yawo kuti pochoka pa mpando adzachoke ndi mbiri yabwino. Iwo akuwawuzanso kuti ngati apolisi yawo amamanga anthu mokondera iwo asakudziwa ndi kuti Yolamuwo akuwawonongera mbiri. Koma ngati Yolamu amadziwa kuti apolisi anga akumamanga anthu achipani mokondera ndi kuti Yolamuwo akuphwanya pangano kapena kuti sakutsatira malamulo a dziko lino amene amanena kuti polisi ya Malawi idziteteza Malawi wina aliyense mosaona nkhope mosaona chipani, ndipo munthu akalakwitsa aliyense adzimangidwa ndi kuzengedwa mulandu posaona nkhope komanso posaona chipani. Nditi nkhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti mkulu amene akuti chani pa nkhani imeneyi. Mwaswera bwanji madam, ndakutumizirani hot current ya lero ngakhale sinaimvere yonse koma ndangoimvera pang'ono kumayambiriroko. Madam, you are working there under the Constitution of Malawi as an Inspector General, which means your allegiance is to the Constitution, even though you were appointed by the state president and confirmed by the Malawi National Assembly, which is the Malawi Parliament. We know how the law works, and you being an experienced officer of the law, you know what is happening. And first and foremost, before I go further with my point, I would like to condemn the violent behavior done by our people in Parombe when they stoned the sitting head of state. It is uncalled for, and it should not be promoted, and it should be strongly be condemned. But we are very unhappy, or we are very surprised that there were MCP guys who were beating up the members of the AFOD in Mponera. Up to date, no one has been arrested because those people, they belong to the Malawi Congress Party. There were also some people who were stoning Boni Karindo when they were doing some protest in Zirongwe. And Kase Maulidi confirmed on the live on TV that the police, some of the police officers, they were protecting the very same people who were disturbing the people who were protesting. I do believe that the right to protest is within the Bill of Rights in the Malawian Constitution. And being the police, they are there to protect those people who are protesting. Because if you are having a peaceful protest,
it is supported by the constitution. But when it comes to the ruling party or the governing party, in other words, you and your office are very reluctant to act on that. You are showing some biasness when it comes to that. So this is 2024. We'll never sit aside and look when we know that the officers of the law who are meant to protect the constitution are the ones who are in the forefront of bending it. They say that the law should not have eyes, because if the law were to have eyes, it would see who to judge or who to arrest. So in this case, we are very pleased that the police officers of the CID went to Parombe and to investigate those who were stoning the sitting head of state, which is a good thing. But we also need you to do the same when it comes to those criminals who are harassing people when they are exercising their rights, which is supported by the Constitution. You must never be reluctant. Under DPP, guys, we knew Mr. James Kadazera was also protecting some heinous crimes which were committed by the cadets from the DPP. The sitting head of state, the current sitting head of state, was in the forefront of condemning that. Today, under his leadership and under your leadership, madam, we are seeing the very same behavior. Or the main mandate of the Constitution is to protect the citizens of the country. That's the duty of the police. And they have to create a good working relationship with the community because they work outside of their office. I'm not coming to you to undermine your office, no. But I'm coming to you as a humble servant or as a citizen of Malawi who is very concerned about what is happening. If they are doing those things without your knowledge, it means they're tarnishing your image. If they are doing this while you know, that means you are not being faithful to the Constitution. I know you are very senior in the office, but the truth must be told. We are citizens of Malawi. There is no other country that we can call home. So if such things happen and we just look or we just watch, it will not be good on our great-grandchildren and our children. Thank you very much for the message. I hope you will listen to my message. Please try to protect your legacy. That's what I can say. Thank you very much.